ada tombol merah yang sangat berharga di bawah. Ayo tekan, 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 jangan sampai ketinggalan. Tekan, tekan. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku akan bagikan tips buat kalian gimana caranya mengedit video supaya suaranya bergema hanya menggunakan aplikasi KineMaster. Coba simak dua video kali ini. Menurut kalian mana nih yang video yang paling bagus? المغربين فبأي آلاء رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء. Aku udah buka aplikasi KineMasternya, saja tinggal buka video yang akan diedit, kita pilih. Nah, ini aku udah siapin videonya. Nah, cara apa? Kita cek dulu suaranya ya. Kita cek dulu. Nah, suaranya nggak ada gemanya kan ya? Nggak ada gemanya. Nah, kita akan ubah suaranya itu supaya bereko. Kalau di musik itu ada eko, ada gemaknya. Caranya gampang boy. Tinggal diklik videonya, taruh klik yang gunting ini, terus klik ekstrak audio. Maksud mengklik ekstrak audio itu memisahkan antara video dan suaranya. Kita klik coy. Udah diklik. Ini klik yang audio yang tadi udah dipisahkan, terus klik duplikat. Nah, udah klik duplikat, ini kita geser yang audio yang kedua tadi, geser dikit lah. Nah, sip. Tujuan buat ngegeser itu supaya suaranya itu ada dua nanti tuh, kan bergema nih, jadi ada dua. Nah, selanjutnya kita rendahkan suara yang kedua tadi 50 sampai 53. Nah, terus yang ini, yang atasnya, audio yang atas kita tinggikan suaranya sampai ke 200. Udah beres, tinggal kita cek suaranya gimana. Ya, mantap kan ya? Oke, terima kasih teman-teman. Itulah video tutorialnya. Semoga bermanfaat buat kalian semua. Jangan lupa tinggalkan jejak di channel ini dengan cara subscribe, like, dan share pada yang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.